Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membuat crosscut sikuraso atau alat bantu untuk menggergaji papan atau kayu agar lurus. Oke. Di sini terlihat beberapa potongan kayu. Ini nantinya saya gabung seperti ini, dan ini harus siku, begitu juga yang ini harus siku. Untuk permukaan yang sini harus lurus rata, ini juga harus lurus, lalu nantinya dipasang seperti ini. Sekian tutorial dari saya, dan jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.